は三条京阪でお乗り換えです。次は上栄町です。This train is bound for Uzumasa Tenjingawa. The next station is Kamisakaimachi. Station number OT35. 上栄町です。左側の扉が開きます。ご注意ください。